声がしたのはステージの袖だったらしい。ライブが始まる前のあの独特の緊張感が漂う空間。衣装をまととい照明の最終確認が行われ、スタッフが小走りで動き回る中、二宮和也はそっと王の友の様子を見ていた。誰もが前を向いているあの瞬間に、彼だけが横を向いていた。嵐の嵐ライブツアー2026。活動再開から約5年の沈黙を経て、5人が再びステージに立つという事実だけで、すでに多くのファンの胸は震えていた。チケットは瞬時に完売し、会場の外には当日を待ちわびるファンの姿が続いた。ツアーは国内複数都市にわたり、長期にわたる公演スケジュールが組まれていた。その過密なスケジュールの中で、大野友の体調に変化が現れ始めた。ステージに立つたびに全力を尽くしてきた人だ。でも、長い休止期間を経て、かつてとは異なる負担がかかっていたのかもしれない。本番前のリハーサル、本番後の体力消耗、それが積み重なる中で、彼の体は正直に反応していた。二宮はそれに気づいていた。気づいていたというより、ずっと見ていた。という言い方の方が正確かもしれない。長年同じグループで活動し、寝食を共にし、互いの癖も弱さも知り尽くしている関係の中で、言葉よりも先に体の変化が伝わってくる。そういう感覚があの5人の間には確かにある。もうやめなって言った。という言葉が表に出たのはメンバーの何気ない会話の中だったとされている。深刻な場面ではなかったかもしれない。でもその一言の重さは軽くない。無理しなくていい。続けなくていい。それだけのことを言える関係が二人の間に存在している。大野殿という人は、もともと感情をあまり表に出さないタイプで知られている。パフォーマンスの中では誰よりも雄弁だが、日常の言葉は少ない。だからこそ、彼の状態を察して言葉をかけることのできる人間が、そばにいることに意味がある。二宮が送ったとされるものについては、プライベートな部分も含むため、詳細は明かされていないが、ファンの間ではその行動そのものが深く受け止められている。物の価値ではなく、そこに込められた気遣いの密度。あなたのことを見ているという意思表示としての贈り物。それがどれほどの意味を持つか、同じグループで何十年もを過ごしてきた二人だからこそ、伝わり方も違う。嵐というグループは、単なるアイドルグループとして語るには、あまりに多くのものを積み上げてきた。それぞれがソロとして、俳優として、クリエイターとして、それぞれの道を切りたわきながら、それでもこの5人の関係を手放さなかった。休止という選択も、再会という選択も、5人で話し合った結果だと言われている。ステージの上での彼らは完璧に見える。照明が当たり、音楽が流れ、何万人もの声援が空間を満たす。でも今回のツアーが見せているのは、その完璧さの裏側にある人間としての疲れと、それを支え合う関係の姿だ。皆さんがライブ会場で目にするパフォーマンスの奥に、こういう瞬間が積み重なっている。二宮の一言と一つの贈り物。派手ではない。でも確かにそこにある。それが、嵐というグループの本当の姿の一部なのだと思う。Hazing a character is creative decision, but hazing an actor, that's something else entirely. And they ran on TBS from April to June 2024 and by Animatics it worked. Final episode ratings crossed 18%. Hasegawa Hirokoi ensured it was a defense attorney who bends truth to protect his clients, a character built on contradiction. But underneath that contradiction was a simpler one, the kind of the quality powers every revenge narrative. A man lost someone everything since is a consequence of that loss. Nikki Yoko cried that loss as
Anorishira Mio, the dead wife. She appeared only in flashback, never in the present timelines, never speaking to anyone who Cloud speaks back. Strange position for an actor. All wait no moment. Here's what I believe the decision to conceal air casting was actually protecting, not a plot twist, not a surprise cameo. It was protecting the emotional architecture of the first episode. The moment you know Nikki Yoko is in this show, you start looking for her, you start reading her absence into sense, you start anticipating the reveal. The production could not afford that. Mio had to arrive without preparation, without expectation, without the audience bracing themselves. The consummate was not marketing strategy, it was structural necessity, just as secrecy, and it worked. The announcement come one day before broadcast, not a week before, not a press junket. Reveal one day, that's not a leak management decision, that's a precision tools. The news cycle had no time to settle. The surprise cried directly into the first episode. By the time anyone processed it, they were already time. What interests me more is what Nikki Yoko herself chose to take on. She expected the role before the script was complete. She did not know the full shape of man, that the those of things. The tagline in the title, engineer of the entire plot, and that means everything that happens in the show sits on top for her. Every legal maneuver, every courtroom confirmation, every moral compass Akizumi makes Mio underwrites. That's an enormous amount of structural responsibility for a character who never speaks in the present tense. I think what the production understood and what the audience eventually recognized is what consoling Nikki Yoko's casting was actually an act of respect toward the character. It read Mio's arrivals as something that needed protecting, not a reveal, not a stunt, but an entrance that had to land with full weight. The first time you only get that one they chose the right moment, whether that weight was worth crying, whether the role gave her enough space to actually work inside it, or whether she was legally serving the story's need without getting much in return. I'm not sure I can fully answer. The notice after broadcast were positive. The emotional response to the flashback sequence was strong, but was it enough given what she gave it? That's the question that stay with me.